Uani sapaatip akunnerani marlunngornermi sisamanngornermilu aallakaatitagut maanna eqikkarlugit takutittussanngorpagut, isiginnaarluarisi. Svend Bjerre, tassa illit imarsiornermi ilinniarfimmi pikkorissaassutigisakkavit ilagivaat takornarianik angallassisartunut pikkorissaaneq. Tassani suut pingaarnertut sammisarpisigit? Tassani sammineqartarput pingaarnertut sorleqareernertik usimannaallisaaneq tamatigut taanna sammineqartarpoq. Ukua takornarianik angallassisartut angallatsinik ilaasoqarsinnaatitaagamik sorlunik, tassa inuit sorlut inuunerit paarigamik taava usimannaallisaanermut tunngasut, imaluunniit tunngasuinnangajannik sammisaqartarpugut. Sumiissorsiorneq taanna pingaartinneqarpoq, sumiissorsiorsinnaaneq imaannak malittarisassat. Taavalu soorlu raatiukkut kalerrisarinissat, kalerrisareeriaat assigiinngitsut. Tassa sumiissusersiorneq soormi taava taanna pingaartinneqartigisoq? Taanna pingaartittarparput passigalugu ullutsinni kinaluunniit angalasinnaavoq sumiluunniit nunarsuarmi GPS atorlugu. Kisianni GPS sarfaruppat imaluunniit unittoorpat taava qanoq ingerlariarnissamminni aamma ilisimasaqartariaqarput. Teknikkikkut atortorissaarit tamarmik ajutoorsinnaapput, kukkusinnaasarput. Taamaattumik oqartarpugut isimannaanerpaaq atortorissaarutit umiarsuarmi tassaavoq pujorsiit. Pujorsiit taanna ilikkagassaagut. Aamma tassa tikittakkassi ilagivaat imarsiornermi malittarisassat. Taakkunanilu suut eqqumaffigisassaasut? Tassani umiarsuit imminnut naapinnerminni qanoq periaaseqarnissaat, kikkut ningorterissappat kikkut ingerlaannarnissaat, makkua ilikkarneqartarput. Taavalu unnuami umiarsuit qulliit isigiinnarlugit ilisarineqarsinnaagami umiarsuaq sunaanersoq, sulerinersorlu. Tamakkua aamma sammingaatsiartarput. Soorlumiga uanga umiarsuaq saneqqukkiartorpara, sukkuatigut taava saneqqutissavara? Taava umiarsuit imminnut naapikkiartartut tamarmik piumaffigineqartarput talerpimmik sangissallutik. Ningorturimmi. Asimi angalaneq imaatiguinnaasanngilaq. Tassami nunamiittaqaagut, ukiut marlunngulersut matuma siornatut nuna annertuumik ikuallassanngippat eqqumaffigisassagut arlaqarput. Eqqumaffigisassagut mianersorfissagullu suunersut paasiniarlugu upalugaarsimanermut pisortaq naapipparput. Aasarissiartuleqaaq asiarsimaartarnerillu aallarnisaruttulerput, pisarnertullu kangerlunni illuaraqarfiit tupersimaartarfiilluunniit ornigarneqarluartassapput. Pinngortitamiinnerli sorpassuartigut mianersorfissaqarpoq. Ukiut marlunngulersut matuma siorna Kangerluarsuk Tullermi nuna sivisuumik ikuallappoq. Taannalu pujorivimminngaanniit aallartinnikuuvoq. Taamaammat pujorivilluunniit kulturileqqatsinni initoreertut aamma taakkua mianersorfissaqarput. Pilillutik asimiittut pujorisarmata mianersorfigisariaqakkagut upalugaarsimanermut pisortamut paasiniarpagut. Soorunami siulliullugu maluginiagassaavoq pinngortitaq nammineerluni panernersoq, siallerteqqammersimanersugut taavalu ikumatitsissagutta aamma ikumatitsivissaq ajornanngippaq qaarsumi, taamaanngippat ikumatitsivik qanittuani ikumasussaqannginnissaa taanna qulakkeerneqassaaq. Ikumatitsissagutta aamma qatserutissaqarsinnaasariaqarpugut taanna immaqa tamatta nalugunanngilarput. Killutigut igaasarnermi nunamik ikuallatsitsisoorsinnaaneq qanittuaraasinnaammat killut isumannaatsumik qaminneqartarnissaat eqqumaffigisassatta ilagigaat Ole oqarpoq. Killut qamissoreerikkaninngaanniit qamilluarsimannginnerani amaarnerit pisullutik ikummaateqqittarneri taavalu angisuumik pinngortitami ikuallatsitsisinnaasarlutik, taamaammat aamma taakkua eqqumaffigilluaqqinnaassappat qamilluarneqassapput. Ikumasartorlu tupermi atorluarneqartarmat tassunga mianersornissaq pillugu Ole nangippoq. Ikumasartup ikuallassinnaanngitsumut isumannaatsumillu patajaatsumik toqqavilernissaa taavalu atoreeraanni aamma qaminneqarnissaa aammalu atorunnaaqqammernerani suli kissarnera aamma taanna eqqumaffissaaq. Asimi illuaraatilippassuaqartut gassi atorluartarmassuk Aallakkassi aamma mianersuutassaasoq Ole oqarpoq. Naatsorsuutigilluinnarpara aamma illuaraqartut nammineerlutik illuaqqatik illersorluartaramikkit aamma kassiutitik qanoq paarinissaat, qanorlu atornissaat ilisimaarilluinnareeraat. Taamaakkaluartoq eqqumaffigalugu atunngikkaanni milittarnissaa. Asimukarneq sivikitsuinnaassanngimmat ornittakkallu assigiinngiiaartunik ungasissuseqartarmata asimi ikuallanneq pilissagaluarpat qatserisartunut kalerriinerup sukkasuumik pinissaa Ole pingaartuunerarpaa. Ikuallattoqalissappat taava kalerriigasoqarsinnaaneq taanna uagutsinnut pingaarutilerujussuuvoq, tassami piffissaq annertulangaatsiartoq atortarparput piareersarnermut taavalu ikuallaffiusumut ornigunniarnermut, taamaammat sukkasuumik kalerriisinnaaneq pingaarutilerujussuuvoq aamma uagutsinnut. Kalerriilertornissamut periarfissaqassagaanni radioaqqat pigineqartarnissaat kissaatiginartuusoq Ole oqarpoq. Soorunami aamma kissaatiginartuuvoq taanna VHF-imi radioqarnissaq. Aamma Aasiaat Radio aqqutigalugu kalerriigasoqartoqarsinnaagami. Aamma Iridiumit, tassa satellitsikkoorlugu oqarasuaatigineqarsinnaasut periarfissaalluarput. Olelli oqarneratut Iridiumit qatserisartut normuannut 113-mut toqqaannartumik sianersinnaanngimmata Iridiumimiit sianerfigineqartup 113-mik ilisimannereersimanissaa pingaartuunerarpaa. Taamaammat ilisimasariaqarami qanigisami illoqarfimmi qatserisartunik ikuallattoqarpoq kalerriiffissap normua ilisimanissaa. Noah, ilaa aamma kisitsisinit takusassaqarpugut. Aap, tassa aajukua kisitsisit nuisilerpagut. Tassa Atlantikup avannaani imaani ajunaartut ajornartorsiulersullu pillugit kisitsisitigut takussutissiat, tassa ukua nunat saniligut Island aamma Savalimmiut imarsiorfiungaatsiarput 2019 18-ilu qiviarutsigit tassani, tassa kisitsisigut erserpoq nunatsinni tammartut ajunaartullu tassa nunani sanilitsinni sanilliullugit amerlanerungaatsiartut. Svend, taakkua kisitsisit nuisasut tupaallannartortaqarpat? Tassami takusinnerupput Kalaallit Nunaanni ukiumut qulit missaanni imaani ajunaartartut. Imaani ajunaartut naatsorsuusaasarput tassa tammaneqartartut ilanngullugit. Ilaa. Taavalu Savalimmiormiit aamma imaatigut inuussutissarsiuinnavissut aamma angalasut, angalaannavissut taakkunani. Ukiuni taakkunani sisamaannaat ajunaarsimapput. Soorunami oqaatigineqarsinnaavoq immaqa nunatsinni sikoqarami kassuillu aporneqartartut. Kisianni qularutiginngilarput imarsiornermi ilinniarfimminngaanniit soorlu una aaqqinngitsoq Visteq takutitaa aallakaatitassiami uani. Piumasaqaatinngortuuguni umiatsiaat qanoq kangerlutinnik ammasunik angalassagaanni ilaasut tamarmik taamaateqassasut. Ilarpassuasiit annanneqarsinnaagaluarput. Maani pulaartutta ilagaat illutoqqaneq eriagisassani suliaqartoq, Ingi Bisgaard. Ingi, siullermik sooruna illutoqqaneq eriagisassaqartartoq? Tassa illutoqqat soorlu immikkoortornikuupput imatut eqqissimatitat, tassa taakkuupput nuna tamakkerlugu soqutiginaatillit. Taavalu ukua eriagisat illoqarfinnut ataasiakkaanut soqutiginaatillit, soorlu imaassinnaavoq illoqarfimmi siuttuusimasut arlaata illua paarerusullugu, eqqaamarusullugu taamatut inissisimalertarput. Tassa taakku assigiinngisitigut marluk imaat eqqissimatitallu eriagisallu. Kisianni uagut ataatsimut isigisarparput illoqatigiit taakkua ataatsimoornerusaramik, imaat, taakku eriagisallu eqqissimatitallu ataatsimut isikkui innarlerneqarsinnaagami aappaa paarineqanngippat, soorlu taamatut eqqarsaatigalugu. Taava ukua paarilluarniaraanni aserfallatsaaliorlugillu, taava qanoq paarineqassappat? Tassa ukua eqqissimatitat imaapput Nunatta Katersugaasivianinngaanniit taakkua siunnersuisarpugut qanoq pitsaanerpaamik illup erlinnaatai, tassa ilisarnaatai piiarneqannginnissaat taakku eqqarsaatigalugit. Taava tassaniikama aamma piiaanersuaq ukiuni kingullerni malunnartorujussuugami nutarterinermik taava taamaasilluta oqaluttuassartaa taamatut piiarneqartaramik. Alapernaaffigisarparput taakkua. Aap. Taava massakkut assinik maanga nassarnikuusarnik takusaqalaassaagut. Aap. Taakku assit takulaariartigit. Ingi, ukuuku assit suut? Tassa 2013-imi Ilimanami Naalakkap illua taavalu nutarsernikuupput. Taamanikkut aana aningaasaliisussat assut nalornipput aallartissanerlugu, kisianni illup sananeqaataa iluamik misissoriaratsigu takuaat qanoq atortorissaartigisoq. Taavalu 17-imi qujanavissumik tassa naammassillugu ullumikkut nunaqarfiit iluaqutigisorujussuuaa. Tassa takuneqarsinnaavoq qanoq nutarsarneqarsimatigisoq, aamma assimik takusinnaavarput qanoq ilorfaallatissimatigisoq. Taava assit tulliat takulaassavarput. Aap. Una qanoq oqaluttuarisinnaaviuk? Tassa alakkaqqaaratsigu taamatut isikkoqarami. 80-ikkuni atorneqarnikuunani nakkaakkiartuinnartoq. Soorunami taakku aningaasaliisussat nalornisorujussuupput iluamik taanna suliarineqarsinnaanersoq. Kisianni annertuumik uagut imatut illutoqqanik suliaqaraangatta ukua illup qaavi qalialu saqqaalu taarserterneqarsinnaasaramik. Taakkua soorunami aamma silami, sila apeqqutaatillugu aserfallatsinnaasarami suliarineqartanngikkunik. Kisianni quassuttuui misissoqqissaaraanni qanga atortut imatut pitsaatigipput quassuttuuiliinnik innarlerneqarnikuunatik. Taava assi kingulleq takulaassavarput. Aap. Tassa nutarsareernerani. Ja. Assut. Taanna. Nutarsareernerani tassa sapinngisamik illup ilisarnaatai tassani paarisimavaat, taavalu ukua iikkat tapetimik taasartagaat, tingerlaatissiaq qanga Poul Egedekut immaqa pissarsiarisimasaat iluarsaallugit, taamaasillugit taassuma neriniartarfiup iluani nipimut illersuutigivaa taamaasillugu, kisianni assut kusanaqutaallutik. Taavalu aamma mersornerit tassaniikkamik qanga imatut erlinnartigisimapput ilaartortarsimavaat, taava nalunanngitsumik kalaallit tassani ikiuuttarsimapput mersornerit misissoqqissaaraanni soorlu qaaniornermi mersoriaaseq atorneqartarsimasoq. Tassa nunatsinni illutoqqat eriagisaasut arlaqarput. Nunatsinnili illuliarineqarsimasut pisoqaanersaat eriagineqarnerpaasorlu tassa Hans Egedep illua 1728-ernisaq taanna Nuutoqqamiippoq. Illullu pineqartup oqaluttuassartaa pillugu maani isersimaqatigisarput Ingi Bisgaard oqaluttuartipparput. Tassa Hans Egede Norgeminngaanniit tikippoq 1721-mi illuaqunnera una Håbets Ø. Tassani illulioqqaarsimapput taamanikkut. Taava tikikkami nulianilu meeqqanilu nassarlugit taavalu sakkutoorpassuit, ilai aamma ukua parnaarissat sulisussatut isigalugit aamma ilagalugit. Massumap illup suna immikkuullareqqutigivaa? Nunatsinni pisoqaanersaagami napasunik, tassa 1728 sanaavoq. Taava ukiut siulliit tassa taakku soorunami sananeqaataa allanngortiteriartorpoq ukiup ingerlanerani tikittullu atuisullu imaat apeqqutaatillugit. Siullermik illu ilaa oqaluffiusimavoq. Tassa taamatut aallarteqqaarput. Illulu pineqartoq inuppassuarnit 1728-miit maannamut najugarineqartarsimavoq. Aallaqqaammut Hans Egedesikkut illugeriarlugu taava kingusinnerusukkut niuerneq aallarnerluarneqarmat aamma niuertup najugaqarfigivaa. Tassa sakkutoorpassuillu imaat, taakkua niuertullu ikiortai ajoqiutissallu aamma tassa tamaani najugaqarsimapput, inuppassuusimapput. Taava uani illup avannaatungaani illuliorsimapput ukua ima parnaarissat, ikiortissat, ikiortit. Taakku inissaat taavalu saffiorfillu peqqumaasivillu sanasimavaat tassa. Titartakkami siullermi Hans Egedep illuata sananeqarnerata nalaani Nuuttoqaq 1700-kkunni ima isikkoqarpoq. Ukiullu hundredit qaangiummata sanaartortoqarnerulersimavoq. 1900-kkunnilu ima isikkoqarluni. Tassa annerusumik ullumikkut atorneqarpoq soorlu avataaninngaanniit tikittoqaraangat illoq taanna. Nunatsinninngaanniit avammut kiinarput taamatut takutittarpaat maani illuminngaanniit. Taava illoq aamma una ukiorpassuit imaat allanngortinneqarpallaanngikkaluarluni suli isikkivaa, takuneqarsinnaagami quassuttuui Hans Egede taamanikkut Norgeminngaanniit Danmark Norgelu ima ataasiugallarmat, imaat Norgeminngaanniit atortussat nassarsimavai. Taamanikkullu maskiinani atortorissaaruteqanngillat ulimaamik suna tamarmi suliarisarsimavaa. Taava misissorluaraanni suli tassa taakku takuneqarsinnaapput. Ingi, illutoqqat nunatsinniittut qulit 20-llu akornanniittarput illoqarfinni assigiinngitsuni. Taakku qanoq tamaasa nakkutigineqartarpat? Tassa ilai ukua imaat nuna tamakkerlugu eqqissimatitat tassa Nunatta Katersugaasivianinngaanniit imaat taakkua siunnersortutut inissisimaffigivarput. Taavalu ukua eriagisat illoqarfinnut immikkooruteqartut soqutiginaatillit. Taakku kommunininngaanniit imaat siunnersorneqartarput imaat soorlu allanngortinniaraanni. Uagutsinnut saaffiginnikkaangamik annerusumik imaattarpoq. Nutarterineq ullutsinni imaat tulluarsakkanik sanasoqarusukkaangat projekti uagutsinnut nassiuteqqaartarpaa. Uagut tassani taava sapinngisamik erlinnartortai paaralugit nutaaliaq isertillugu imminut ataqatigiissaarlugit taamatut inissittarparput. Taava illutoqqat eqqissisimatitaasut, taavalu aamma eriagisaasut, qisunnik sanaat, kiisalu qarmakkanik sanaat, sutigut assigiinngissuteqarpat? Tassa oqaatigisinnaavara soorlu uanga ila ukiut 4500 nammineq illuliortaaseqarsimavugut, ujaqqanik qarmakkat, issunillu ujaqqanillu qarmakkat. Kisianni annerusumik atorsimavarput ukiukkut upernaraangallu qaliapeeriarlugu silaannarissarniassammat tuperluta aallariartortarpugut. Ullumikkut uninngaannarfigissagatsigit ukiut naallugu taamatut ineqassalluni peqqinnanngilaq. Taamaakkami aamma 30-kkut, 20-kkut, 30-kkut nappaalanersuaq takussaavoq, isugutak anisinnaanani ukiut naallugu najugaqarfigisaratsigit. Tassa tassani assigiinngissutigivaa taakkua sanariaatit assigiinngitsut marluk imminut aporaannerannik ullumikkut soorunami siuariarfigisorujussuuarput taakku sananeqaatit qanoq sananeqaruni pitsaanerpaasanersut. Tassa Qaqortumi tikittartut malugisimassavaat illoqarfiup pisortaani illutoqqat taama arlaqaalupput. Illutoqqat amerlapput, taakkulu ilaannut suleqaterput Sika Frederiksen pulaarpoq. Qaqortumi illut allanngutsaaliukkat Qaqortup illoqarfiata qeqqaniipput. Naapurit kulaasiinertalik, tummeralik, tassa taamik iffiarfigu. Sineriak taama pilersoramik tassa kujataanngaanniit narsikkallugu. Taava aamarsuaq uaniittaraluarpoq ataatungaani. 82-iliisussaq Christoffer meeqqamik taaguuteqartoq meeraallutik ataatami sullivia iffiorfik taama eqqaavaa. 1950-ikkullu aallartimmata una illoq iffiorfittut sananeqarpoq. Taamanikkut morsukkut illup aserorterpagut nuusama assartuiarput naammattartapik. Ukiut marluk matuma siorna Qaqortoq iffiorfeeruppoq. Taamanikkut qanoq iffiorfiuva, ullumikkut iffiorfiujunnaarnera illit qanoq isumaqarfigivit? Maqaasinaqaaq. Iffiat maqaasinaqimmata taqqamani. Qaqortumi illoqarfiup qeqqani illorpagaalussuit eriagisaapput. Aamma kusanarami sananeq. Tassa kusanaqigami. Aamma illoqarfiup qeqqani tulluukkami tamakku. Illoqarfinni allani taamaattoqaraananngilaq sinerissami. Meeraq uterfigeqqissavarput. Kujataamiumut isilerpunga. Tassani Ippi oqaloqatigissavara. Kujataamiu aviisi ukiut 30 missaanni Ippi Niamilsenimit ingerlanneqartoq illutoqqami 1850-ernisami suliarineqartarpoq naqiterneqarlunilu. Hallo Ippi. Ahoj. Illoq manna pisoqaqaaq, qanoq Ippi allaffigalugu? Tassa ulluinnarni maaniilluni suliffigalugu nuannertukuluusarpoq. Eqqissisimanartukuluugami taava aamma illup qeqqaniilluni suut tamassi malinnaaffiginiartarparput. Tassa takuara 1850-ernisaasoq illoq. Aap. Silaannaap qanoq ippa? Taava ajunngitsorujussuanngornikuuara una kiassaatilersornikuugami. Siullermik petroleumsovnini atisarallarat qiialartukuluusaraluarpoq. Kisianni kiassaatilersortinnerani iluaqutaasukuluuvoq. Illutoqarlu una sananeqaqqaarami immiorfittut atoqqaarsimavoq. Immaqa Naalagarsuarnut immiorfigisarsimavaat tassani, immiitarsimassavaat immiorlutik. Taamanikkut atertarpaat taamatut. Qamani putuusaqarpoq silataani immaqa tassani kuutarfiat. Ja, qujanaq. Bye. Illutoqqallu makku assigiinngitsunut atorneqartarsimapput. Taava una kisimi KGH atortussamik toqqarsuigaat taama uanga meeraanitsinni. Una niuertusi illorua. KGH suliffilli. Ila umiarsuaq taava taqqamneqartarpoq ila. Hans Arctic. Maanna sammisamut allamut saassaagut, tassa assassornerup eqqumiitsuliornerullu silarsuaannut. Nunatsinni nunatta pissarititaanik kusanartunik assassortartut qalipaasartullu takussaaneruleraluttuinnarput. Taamatut suliaqartartut ilaat arnaq Qeqertarsuarmiut pulaarparput. Nunatsinni ima ittunik assassortartut takussaaleriartornerat malunnarpoq. Assigiinngitsorpassuarnik assassornermik soqutigisalik 34-nik ukiulik Qeqertarsuarmiu Andrea Brandt nunatta pissarititaanik atorluaasarpoq. Assilialiaralugit. Suulluunniit pinngortitameersut katersorsinnaasakka arlaannik sunngorsinnaanerit eqqarsaatigisarpakka. Meeraanerminiilli assassugassanik soqutigisaqarnera aallartissimavoq. Tassanilu aanaajaani, tassa aanaqqiini, assassullaqqissoq meeraanermini peqatigisarsimallugu. Isigiuaannarnikuuara assassortoq tassami sorpassuarni. Taavalu peqatigisarlugu taama aanaanga aamma takujuaannarnikuullugu assassugaqartoq. Immaqa tamakkuupput assassugassanut imaluunniit massakkut uanga suliannut soqutigisannut tunngavilisuunerpaasartut taakkuusoraakka. Andreap assassorneq pinngitsoorsinnaanngilaa, inuuneranullu ilaasorujuusoq oqaatigalugu. Assassukkaminillu soorlu nutaanik isumassarsissimatilluni iluatsikkaangamigit nuannaarutigisarlugu. Taavalu aamma inuit nuannaralugillu kusaginerarlugit nersualaarneqarluni nuannertorujussuusarpoq. Taava immaqa aamma meeqqatut Naammassisaqarsimatillunga anaanannut piukkuttuaannarpakka nalunagu taassuma kusagissagai. Internettikkut tassa nittartakkakkut assassukkanik qalipakkanillu isumassarsiorneq atortarpaa taavalu. Nammineq suliakka tamatiguit assilisarpakka naammassigaangakkit taava kingorna isumassarsiorfigeqqissinnaasarpakka. Andrea ueqarpoq pingasunillu meeraqarlutik nunap pissarititaanik atorluarsinnaasaminik asimut ilaquttani ilagalugit aallertarput. Sooq qissiat aallartarpugut qissiartariarluta. Taannaanna siunertaralugu katersorsuartarpugut naammatsiinnarluta anaana angajoqqaama tamakkununnga ikiorsuartarpaat ujaqqat qissiat suna tamaasassuat angajoqqaanni. Andreap assassornerup tungaatigut allanik avitseqateqarneq misilittagaqarfiginngilaa kisianni. Titartaanermut tunngatillugu aftenskolemi peqataanikuuvugut tassani nuannisarsuartarpugut suliatsinni avitseqatigiilluta taama takorloorsinnaavara makkununnga suliannut allanut nuannersuaassasoq avitseqateqarsinnaalluni. Andrea naggataatigut aperivara suna tulliani misilinnikuunngisaani misilikkusunneraa. Nivingasuliorlunga immameersuinnarnik. Soorlu immaqa ulloriaat panertinnikut eqqusat uillut arlaat suliaralugit. Eqqumiitsuliortut silarsuaanniiginnarallassuugut. Ivinnguaq Stock Høegh eqqumiitsuliortuuvutit. Kiisalu aamma illit kalaallit eqqumiitsuliornerup iluani qaffasissumi ilinniarsimasup peqatigiiffianni siulittaasunngoqqammerputit. Ivinnguaq, peqatigiiffik sinnerlugu siulittaasutut sunik anguniagaqarusuppit? Tassa anguniakkat assigiinngitsut pingaartitagut soorlu naatsumik taasinnaavagut soorlu illit taariikkattut, kimik eqqumiitsuliortut peqatigiiffigivaat qaffasissumi ilinniarsimasut ataatsimoorfiat imaluunniit imminnut taperseqatigiiffiat. Tassani soorlu assigiinngitsut nunatsinni eqqumiitsuliortut taamatut ilinniarsimasut atugassarititaat eqqarsaatigalugit allanngueqataaffiginissaanik eqqarsaatersuuteqarpunga soorlu qinnuteqaateqartoqartarpoq assigiinngitsunut soorlu tapiisartunut naalakkersuisoqarfimmut, Tips og Lottomullu arbejdslegatit. Kisianni soorlu tamatiguukkajuttarpoq piffissaq sivikitsuinnarmik tunineqartartut taavalu imatut immikkut ilinniagaqarsimasunik piumasaqaateqanngikkaluaraanni kikkulluunniit qinnuteqarsinnaapput. Kisianni soorlu uku ilaasortagut ilinniagaqarsimasut nammineq inuussutissarsiutigalugu aamma eqqumiitsuliorneq sammerusuttaraluarpaat soorlu immaqa taamatut arbejdslegatinut ukiunut arlaqarnerusunut pingasut sisamanulluunniit atuussinnaasumik sulinermikkut taperserneqarsinnaanera taanna aamma pingaartutut isigivarput. Taava soorunami aamma nunatta sinnerani, nunarsuattaluunniit sinnerani ersarinnerunissaq, immaqa ukua eqqarsaatigisinnaalakka, uagut ilaasortatsinninngaanniit illoqarfinni, nunaqarfinnilu kusassaanerit. Tassami tamakkununnga tunngasinnaasut. Taavalu minnerunngitsumik sullivipput, imaluunniit sannavipput nutarsarnissaa. Taavalu immaqa siunissami nammineq pigisatsinnik illoqalernissarput. Taava illit isumarni eqqumiitsuliorneq qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqarluinnarpoq kinaassutsitsinnik tarrarsorfigigatsigu. Taavalu uanga nammineq oqassaguma eqqumiitsuliorneqanngippat aamma inuuneqanngilaq. Taamatut immaqa oqaannaraanni. Tassami soorlu kinaassutsitsinnik tassuuna takutitsisarpugut. Inuiaassuseq kinaanerput. Eqqumiitsuliornikkut, qanoq oqassuunga. Arlaannik susoqassappat nunarsuarmioqatitsinnulluunniit sassassagutta pinngitsoorani eqqumiitsuliorneq tunngatillugu aamma ilannguttuaannarparput. Tassa taama pingaaruteqartigivoq. Taava eqqumiitsuliornermik ilinniarfeqarnera qanoq aamma taanna pingaaruteqartigaa, tassa immaqa kimimmi ilaasortaasut ilaatigut ilinniarfiginikuusaat? Pingaaruteqarluinnarpoq massakkut, Una massakkut qinigaaffimmi oqaatiginiarneqarpoq. Aatsaat taama eqqumiitsuliorneq pingaartinneqartigissasoq. Taava taanna assut pissangagivarput qanoq timitalerneqarumaarnersoq. Misiginarkajuttarami uku assilialiortut ilaatigut puigorneqartartut. Ugguuna eqqumiitsuliornikkut taaneqakkajunerusarmata soorlu nipilersortartut, filmiliortartut, isiginnaartitsisartut allallu. Kisianni assilialiortut puigorneqartuusisutut ittaramik. Taamaammat una eqqumiitsuliornermi ilinniarfik pingaaruteqartorujussuuvoq. Tassuuna aaqqissuussamik qanoq tapersertigissaneraat aamma tusarnissaa qilanaarivarput. Qanoq taanna oqariartuutigisaat eqqumiitsuliorneq aatsaat taama pingaartitsigalugu. Taamaammat qilanaarisorujussuarput qanoq isikkoqarnersoq. Tassa eqqumiitsuliornerup silarsuaani peqatigiiffilerneq taanna suli sammeqqilaassavarput. Tassami eqqumiitsuliornikkut pinnguartitsisut ingerlatsisullu peqatigiiffiat IP-mik naalisarneqartarpoq. Taakkulu aamma tassa nutaamik siulittaasortaarput. Siulersuisut juunip aappaani inissitsitermata film.gl-imiit Aka Hansen IP-mi siulittaasunngorpoq. Siullermik apeqqutingaarput eqqumiitsuliortunut atugassarititaasut maanna qanoq isumaqarfiginerai. Tassa ineriartornikuugaluarlutik kisianni suli killeqalaaramik uanga isumanni. Imaattoq inuppassuit immaqaluunniit aamma suliffeqarfippassuarni eqqumiitsuliorneq soorlu ulluinnarni soorlu Frederik Filmi sammisarisitaatut isigineqartaramik, uagut soorlu nipilersortartut immaqaluunniit filmiliortartut atuakkiortulluunniit, soorlu sunngiffeqarfimmi aallutagut taamatut inissisimasorujussuugatta. Aamma systemiminngaanniit tassami naalakkersuisuninngaanniit aamma isiginneriaasiat taamaappasilaaramik suli ajoraluartumik. Aap. Tassa uani eqqumiitsuliornikkut pinnguartitsisut ingerlatsisullu massakkut siulittaasuuffigilikkatit assigiinngitsunik suliaqartuupput, nipilersortartut, filmiliortartut, atuakkiortullu allallu. Illit suut suliniutigissavigit siulittaasutut? Siullermik oqaatigilaarusuppara aamma ukiut marluk siulittaasutut tullertut sulinikuugama. Taava suliagut tassani aallartisarnikuusagut soorunami ingerlateqqissavakka. Ilaatigut imatut eqqumiitsuliortartut ataatsimoornerulernissaat suliniutiginikuuarput. Taavalu soorunami aamma coronap nalaani pissutsit eqqumiitsuliortartunut iluarnerusumik inissisimanissarput taanna qanoq, suliffigivarput tassani. Taava aamma siumut ingerlariaqqinnissatsinnut soorlu una Kunstfond ukiorpassuarni massakkut suli qanoq, atuutilinngitsoq kisianni tassami, qanormaa, den er blevet stemt ind. Aallartisarnissaa taanna suliniutigissavarput. Aap, taava naggataatigut uani eqqumiitsuliortut ataatsimoorfeqarsinnaanissaat qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaartorujussuuvoq, takusinnaavarput aamma Giffi, kalaallit, qanormaa, qanormaa taasarpaat, timersortartut ataatsimut kattummata periarfissat pitsaanerulernikuusut. Taamaammat aamma eqqumiitsuliortartunut taanna taamatut siuariarnissaat kissaatiginartorujussuuvoq. Taanna soorunami pingaartittorujussuuara uanga. Ivinnguaq, nuna tamakkerlugu ilaasortasi 23-upput. Taavalu aamma illoqarpusi Sannavimmik, Illuk Sannavik. Taanna qanoq atorneqartarpa? Siullermik oqaatigilassavara illut attartugarivarput Kommuneqarfik Sermersuuminngaanniit. Taavalu aningaasanik qinnuteqartarpugut ukiut tamaasa illumut akiliinissamut revisionimullu soorlu tamakku. Taava ilaasortat sannavigisarpaat. Qiperuisoqartarpoq, marriortoqarpugut, qalipaallutalu kobbertrykkit, tamakku grafikkimik naqitsinerit, tamakkuninnga sulisoqartarpoq. Ulapaarfiusimarpasittarpoq. Ja. Ima aningaasalersornerami arlaatigut aningaasartuuteqartarsimassuusi? Tassa qinnutigisarpagut ukiut tamaasa Tipsholdimut, Naalakkersuisoqarfimmut. Taakkua taava pisarpagut illumut attartukkatsinnut akiliutinut taavalu kissarnermut revisorimullu. Taakkua naammaqqatuttarput. Taamaammat. Ja. Taava peqatigiiffissinni saqqummersitsisarneri aamma ingerlasarput. Taakku qanoq ingerlasarpat? Ukiut tamaasa saqqummersitsisarpugut aasaani upernalernerani. Katuarlu Nuuk Kunstmuseummilu paarlakaajaalluta ukiut paarlakaajaallugit, soorlu ukioq manna Kunstmuseumimi saqqummersitsivugut, aappaagu Katuamissaagut. Taamatut isumaqatigiinnikuuvugut. Aallakaatitsivitsinni pulaartoraagut, pulaartugut siulliit Jens Berthelsen, NUKAP-imi aaqqissuisoq, kiisalu arpattartut Mette Geisler kiisalu Nivi Geisler, tikilluaritsi. Qujanarsuaq. Rappertartut Tornat Malik Egede, tassa Torn Maliku, aamma Pilutaq Lundblad, aamma atoqatigiinnermut tunngasunik immikkut ilinniagalik, tassa sexologi Ulrike Holm, aallakaatitsinitta ingerlanerani pulaartorissavagut. Tassungalu tunngatillugu Facebookitsinnut assimik ikkussinikuuvugut isummersorfissamik, illillu isiginnaartoq isummersornissannut suli periarfissaqarputit, taakkulu ilai aallakaatitsinitta ingerlanerani tusarumaarpagut. Sammisassarput siulleq tassaavoq nunakkut arpanneq, NUKAP. Jens Berthelsen, illit ukioq qulingiluassaa, imaluunniit qulingiluassaa aaqqissuutilerpat. Qanoq ippa? Tassa ukiut sukkaqaat, aamma. Tassa uagut arlaliugut soorunami, tassa timersortarfissuit aqqutigalugu taamatut aallartinnikuuarput. Tassa taamatut qulingiluassaa ukioq manna aallartipparput. Tassa isumaqaleraluarmat ukioq qulissaartoq. Taamaattoruna aamma KNR ilaatillugu. Aamma nuannarivaat taanna KNR-iminngaanniit Pikkikkut ilaasussaagami. Assut taanna pissanganarpoq. Tassa Qooqquninngaanniit taakku ilaassapput. Aamma soqutigineqaraluttuarnera taamatut assut nuannarisorujussuuarput. Aamma malunnartumik inuit ilaasartut amerliartoramik. Qassit taava nalunaareerput? Tassa 100 angoreeratsigit. Piffissami taamatut kingullermi siorna taama amerlatiginnginnamik. Imaakkami nalinginnarmik piffissaq kingullerpaaq atukannerlugu ima ilannguttaramik. Sila aamma ilaasa takoqqaarniartaramik qanoq innersoq. Tassa naatsorsuutigivara ukiut ullut qulit ila sioqqullugu aamma taava takkuttoqartussaassooq. Kisianni allatut ajornartumik tassa killeqartitsisussaassuugut ilaasinnaasunik. Taava amerlanerpaaq qassiusoq? Tassa massakkuugallartumik tassa 130 killeqartitsivugut. Tassa qanilleriikatapparput aajuna. Kisianni imaassinnaavoq soorlu tupinnaq ilasisinnaavugut, taava aamma soorunami ikiuuttussat tamakku aamma apeqqutaanermik. Taava amerliartortillugit soorunami aamma sillimaniarneq aamma taanna sakkortusarami. Isorartussatut assigiinngillat, nassuialaarsinnaavigit qanoq Suu, tassa siornatigut aallarteqqaaratta imaattoq ataasiinnaavoq, tassa ima paasillugu, tassa Nuumminngaanniit Kapisilinnut. Tassa taanna kisimi ingerlapparput. Taava taassuma kinguneranik Nuummiit Qooqqunut taanna misiliutigivarput. Taava una kingulleq Qooqquniit Kapisilinnut. Taanna paasigatsigu assut nuannarineqartoq, tassa siorna 50-it angullugit ilaagamik tassunga. Aamma una peqqutiginerugamiuk misilittaaffigeqqaarlugu taamatut, taava immaqa tullissaani. Aamma taanna malunnarpoq. 90 angugatsigit Nuummiit Kapisilinnut ataatsikkut, tassami ataasiaq ingerlallugu tamaat. Tassa tassani takutiinnarpaa siorna misileeqqaarsimapput Qooqquniit Kapisilinnut. Taava ukioq manna tassa tamakkerniarlugu misilinniarsimavaat. Una peqqutaagama aamma naleqquttuugami misileeqqaarniartunut qanoq sakkortutiginera tassani taava takuneqarsinnaagami. Aap. Ilissi Mette Nivilu peqataasareerpusi. Mette, immaqa siullermik sooruna peqataasarpit? Nuannarigakku pinngortitaq, naammatsiffiorpiarnerluunniit ajorakkit pinngortitaq nuannernermik, isikkivissua, tikka, tupermi sininneq taavalu Arpattartut soqutigisaqaqatigiissut ilagalugit nuannaarrattut. Nuannernermik, nuannernerpaasarpoq taanna pinngortitap isikkivissua, taava qanoq ikkaluarpalluunniit sila nuannarisuaannarakkit naammassiffeerpiassanagulu. Illimmi Nivi? Uanga ulloq naallugu pinngortitami arpanneq nuannarigakku. Ingerlaarujoorluni, aqqutaani naapittarpat sukkaqatipajaat. Ingiaqatigerujoorluni nunakkut. Nunarput tamaat isiginnaajutigalugu kusanartoq pinngortitarsuarput alagassaanngitsoq. Arparujoorluni soorlu terapiitut ikkami. Ulloq naallugu ingerlaarujoorluni pissarsiaqarnartorujussuuvoq. Jens, illit tassa qulingiluassaaq aaqqissuutilerakku assorujussuaq apererusunnarputit. Sunartaa nuannerami aaqqissorlugu? Tassami qanga arpattartutoqaavunga, makkua takkutinngikkallarmata. Tassa, ja, timip tassa iluaqutaasartorujussuuvoq nunakkut arpalluni soorlu ukua eqqaavaat. Aamma nuannarisarigakku, taamanikkut aallartikkatsigu una Kangnu siulia ukiut 18-issaat massakkut ukioq manna ingerlattussaassavarput. Taanna misiliutigeqqaarlugu una, taamatut ingerlaannaq taanna misilinnagu Kapisilinnik, taava Kangnu misiliutigivarput Kangerluarsunngoramiit Nuummut. Taamaalilluni tassa taanna nuannarineqartorujussuuvoq aamma 250 angullugit taakku ilaasarput tassunga. Ja tassa taanna nuannersortarigamigit timaanut, arpanneq, sungiusarneq. Taavalu soorlu timersortartuugaanni aamma sakkortuumik timersortartuussagaanni aamma iluaqutaasorujussuusarami nukinnik aallerfiusarlunilu. Aap. Tassa amerlaqaat timersortartut amerlasuut taakku nuna atortorujussuusarpaat. Aamma ima ikkami taamani imatut amerlasoorsuunngillat. Kisianni malunnarpoq maannakkut soqutiginninneq annertusiartortorujussuuvoq. Oqaluppallaalinnginninni takusaqalaassaagut. Aap. Uterfigeqqissavatsigit. Tassa Kapisilinnut festivali siorna ingerlanneqarmat sakkortunerpaamik arpattut Nuummiit Kapisilinnut 110 kilometerinik missaannik ungasitsigisumik arpapput. Siorna Kapisilinni festivalernermit tigulaarissaagut. Kapisilinni ulluinnarni ima isikkoqartaraluartoq. Festivalertoqarnerani ima isikkoqarpoq. Assorsuaq nuannareqaara, aamma nuannarivarput. Pissutigalugu aatsa ilisarnaatigilernikuugamiuk aamma. Aamma taamatut timersuutaallunilu. Taavalu aamma Kapisilinniunut maani aamma nuannatsitsisarami. Aamma ataatsimoortitsisarluni. Nunami pisunnermik nuannarisalik arpannermilu sisamariarluni ilaasareersimasoq aasaq mannalu normu 2-nngortoq ilaanissaminut nangaasimagaluarpoq. Kingullermik arpanninni seeqqukka pitsaanerulaannguarput immaqa ima tapilersortinnermi. Nuanneqaaraasiit alianaannermi. Qattunna imminut oqarfigaluarpunga tassa arpaqqissanngilanga seeqqukka nungupput. Taava kisianni oqarfigitilaaraanni, aha, qanga aammalli aamma ilannguteriikatuppunga. Kisianni peqqissiminngilanga. Pimoorussamik arpattoqarpoq aammali pisuinnarluni kapisilliartoqarluni. Qooqquni Kapisilinni pisuppugut. Ja. Ullut marluk. Qanoq ippa? Sakkortuullunili nuannerlunili, ilungersunarlunilu tamaasa qanoruna. Pinngortitarsuup iluani tammatallalluni ilaanni pissanganartorsiortarluni. Nuanneqaaq kisiat misigisaq. Ilai arlallit imaattoq. Qanoq sakkortunaartoorlugu. Taava aamma ullumikkut uneqartut amerlaneruat immaqa siallerlunilu anorlilaaqattaarluni pisaqattaariarami. Ajoraluartumik tassa arlallit uniinnarput. Qooqquniit Kapisilinnut aqqutaata taanna kingulleq sissakkoorlutillu ujaqqakkoorlutik ilaa quasassinnaanera aamma taanna peqqutaagami. Tassa arpattunik sakkortulaarsimavoq aamma malunnarpoq aamma takkuttut malugisinnaavakka ilungersungaatsiarsimasut. Arpatsitsineq festivalertitsinerlu Nuummi Illorsuaq timersortarfissuarmit aaqqissuunneqartarpoq. Inuppassuillu namminneq kajumissutsiminnik suleqataasarlutik. Aammali isumannaatsumik arpattoqarnissaa anguniarlugu sillimaniarneq eqqumaffigineqartuartarpoq. Nunamilu arpaffimmi kalerriisoqariasaarnissaanut immikkut piareersimasoqartarluni. spot kontrolleqaratta tassa ajutoortoqaraangami taavalu malinnaaffigisaratsigit taavalu tassuuna tungaatigut qanoq oqassaanga peqataavugut. Arpatsitsinerup saniatigut Kapisilinni festivalertitsisarneq inunnit amerlaqisunit ilikkarneqareerpoq. Kapisillit Festival. Jens, siorna aaqqissuussaq takusaqarfigivarput. Ukioq manna aaqqissuussaq siornamit naleqqiullugu qanoq allaanerutigissava? Seqinnernerusussaagami. Tassa taamatut kisianni tassa nuannernerussooq tupersuaqassuugut aamma qanoq annertusisussaassavarput. Una festivali tassa aallaqqaataani aamma taanna ilanngunnikuuarput. Tassa imaakkaluarnikuugami Qooqqut misissornikuuarput siullermik. Kisianni Qooqqut qeqqinnaaniikkami taava ajuusammat taava Kapisilinni nuuginnarparput. Kisianni tassa suliangaatsiartarpoq aamma, kisianni suleqatigilluarluni tamakku aamma angusarpagut. Immikkut suliassat agguataarlugit. Sillimaniarneq eqqarsaatigalugu qanoq piareersartarpisi aamma qanoq sillimaniartarpisi? Ja. Tassa taanna pingaarnerpaarpaajuvoq. Aamma taanna siulliuvoq. Aamma atortut tungaatigut tamaasa piumasaqaataasut tamarmik. Taava inuillu ikiuuttussat, postiniittussat, taavalu atortut Iridiummit, VHF-it, tamakkua tamaviisa tamakku suleqatigeqqissaarluta angallammut imaattoq qanoq atassuteqariaannaalluni arlaannik pisoqariataassappat. Tassa tamakkua aamma aallartinnginnitsinni tamakkua ataatsimoorluta eqqartoqqissaaqqaarlugit kina kina sumiippa. Taavalu kikkut kikkut taava siuttoqartarpugut, taava kingullerpaaqartarpugut, Iridiumeqarluta tamarmik. Arlaannik pisoqassappat taava immitsinnut ingerlaannaq qanoq saaffigeriaannaasarluta. Aamma postit uninngaffiusut arlaqaramik aqqutaani. Taava inuit uninngallutik utaqqerujoortarput saneqqukkaangamillu taava normua takugutsigu taava titartarparput. Taava taamaalilluni nalunngittuarparput kikkut sumiippat. Taamatut. Taava aamma ukua sportit taakku iluaquterujussuugamik. Kapisilinni massakkut nakkutilliisoqartussaavugut malinnaalluni computerikkut. Sumi taanna normoq kinaasoq sumut killippa. Tassa taanna assut iluaqutaasussaavoq. Maanna sammisassarput nipilersornermut suli tunngassuteqassaaq kisiannili aamma atoqatigiinnermut tunngassuteqartorujussuussalluni. Aallakaatitsivitsinni pulaartut allat iserput, tassaasut rappertartut Malik Egede, Don Maliku, Pilutaq Lundblad, kiisalu atoqatigiinnermut tunngasunik ilisimasalik tassa sexologi Ole Rikke Holm, tikilluangaaritsi. Qujan. Qujanaq. Qujanaq. Siullermik Malik aamma Pilutaq, musikvideo Qarlitit piikkit maajip 28-anni saqqummersipparsi. YouTubemi, Facebookimilu maannamut katillugu 47.000-eriarluni isiginnaarneqarsimavoq. Taama ittumik saqqummersitsiniarnersi qanoq isumassarsiarivissiuk? Qangali eqqartortarnikuuarput taamaattumik saqqummersitserisulluta. Taava tassa una nipilersuut taamaakkujuttoriarneq tassa taama aallartipparput. Pilutaq, illit eqqaamaviuk qanorpiaq isumassarsiarinerisi? Tassa tusarnaaqattaariarluta beatsiliaa, soorlu tusarnaallattaariartaratsigit eqqarsaatigatsigu albumiliorniarluta taava taqqani sanasimallugu tassa tusaagatsigu tassa qanoq naalanngilaartariaqarpoq. Taava tassa taqqani taava allariarlugu immiupparput. Assorujussuaq atoqatigiinnermut tunngavoq. Soormi taava taama ittumik saqqummersitserusussimavisi? Soorlu aamma massakkut taamaattoqartariaqalerama aamma Kalaallit Nunaat soorlu peqalaaraluarpoq assigiinngitsunik annikitsunnguanik kisianni soorlu taama soorlu aamma massakkut nunarsuarmi tamakkua aamma nuineruliartuaarput soorlu Cardi B, WAP-ikut assigiinngitsut tamakku. Taava soorlu immaqa ullutsinni malinnaaneruinnarpoq taamatut saqqummersitsineq. Aap. Ole Rikke Holm, illit sexologitut isummersulaassagavit, musikvideo takugakku qanoq eqqarsarpit? Sapiik taama eqqarsarpunga taavalu kusanaq nipilersuut aamma nuanneq. Taava aamma ilumoorpoq. Pisariaqarami atoqatigiinnermut tunngasunut aamma saqqummertoqartassasoq. Misigissutsit nipilersuutikkut saqqummerneqartarput aamma misigissusaavoq taanna atoqatigiinnermut tunngasoq. Taamaattumik pikkoripput. Atagu musikvideo oqaluuserisarput maanna takusaqarfigilaassavarput. Takutinnginnerani oqaatigissavarput assit nuisinneqalersut oqaatsillu atorneqartut sakkortusinnaammata. Tunugit ikkamullu tullutit, isumagisissavakkit tullulukkuit. Atinnut pillunga nerilakkit, atisatit peeriarlugit kapeqilakkit. Takorusuppakit allaangasut titimit, malugerusuppara siniffimmut pigit. Uangana unnummut pigigikkit, kujaqqisama sangaaravit nipilimmik isikkutit isiginnga oqallu nuisillugu. Piumaneri malugitillugu, oqummeqattaarlugu, mamararpasillugu, uanginerarlugulu, nuannararpasillugu, tununniit nutatit tigullugit nusullutit. Nalunngilara taama pineqarusuttutit, piniinnarlunga nulukkut pateriarlutit, taamatut iluarinerit aperisarlutit. Nalunngilippara suna piumagit, apeqqusarnagu ataasiaqqisaq, malugaarpara pisareerlutit, oqariaravit masaasiarinnaq. Qarlutit pikki pikki massakkut, qarlutit pikki pikki massakkut. Malik aamma Pilutaq. Ilanngutassiami tusarparput, salloqi. Taannaana apeqqutigissaara uatsilaaq. Musikvideo takoqqammerparput. Maannamut qisuariaatit qanoq ittut? Qisuariarfigineqarpisi arlaatigut? Ajortumik qisuariartunik uanga takunngilanga. Uanga aamma massakkumut positiviinnaagassuarnik. Amerlanerpaartai tassani amerlanerpaartaasa tigulluarpasippaat. Ulrikka, killissaq sumiippa, taamatut saqqummiussineq illit isummat ingasappallaarpa? Una eqqarsaatigivara soorlu inuiaqatigiittut oqallisiginissaat pingaaruteqarpoq. Taava inuiaqatigiit killit taakku eqqartorneqassapput. Inuit tamatta assigiinngitsuuvugut, killiut aamma assigiinngitsuupput. Taava inuit ilaannut tassa sakkortuallaassaaq. Taanna pingaaruteqaannarpoq. Nammineq killerput sumiinnersoq misissussallugu. Musikvideomi angutit naalagaasutut arnaq naalattussianngorlugu takutinneqarpoq. Qanoq sunniuteqarsinnaasoraajuk? Una eqqarsaatigissavarput, trendeq ingerlaarnikoq soorlu. Qanoq trendeq taaneqartarpa? Immaqa atugaasorujussuaq, ukiut arfineq-pingasut ingerlaneranni Fifty Shades of Grey taanna aallartippaa. Filmi. Filmeq, sakkortuumik atoqatigeeriaaseq taanna ersertumik inuiaqatigiinnut tassami. Soorlu filmimi tassani takuneqarsinnaavoq. Taanna assigipajaaginnarpaa. Ataqqinninnginnermik arnanut arlaatigut takutitsiva? Isumaqarpunga naamik. Malik Pilutarlu, arnat marluk takuagut, sooruna arnat marluk? Tassa eqqarsaatareernikuuvoq soorlu musikvideo arnartaqassasoq, soorlu meeraallutalu ila allat rappertartut isiginnaaraanni soorlu arnartaqartarsoq imaappoq, wow, okay. Alligummi taamaattuugaasippa. Aamma piffissaq sivikitsuaraanni, piffissaq sivikitsuaqqap iluani suliarigatsigu. Taava arnarpassuuniarneq aamma suliaq angivallaalissagami. Taava tassa killiliinnarlugu. Joo. Arnat marluk. Taava aamma musikvideo iluani takuagut arnat marluk, immaqa atoqatigiingajalersut taamatut oqarsinnaavugut. Arlaatigut taanna eqqarsaatigisimaviuk visiuk qanoq siunertaqarnersoq? Naa, imatut eqqarsaatigaara arnartaqassasoq, arlaannik susoqassasoq. Taava filmiliortugut, taavalu aamma arnartagut nammineerlutik, soorlu siunnersuuteqaqattaarput qanoq issanersoq. Imatut planlæggeqqissaanngilarput kisianni tassani piffissami. Uagut Immiussiartuinnarpugut. Tassami. Taakkua filmiliortut takorluugaqareerput kisianni aamma arnat namminneq takorluukkatik aallaavigalugu filmiliorlutik. Taamaalillusi immaqa musikvideo ataatsimut inuit assigiinngitsut suleqatigalugit pinngorsimavoq. Ja. Yes, tassa allanut aamma apersuilaarsimavugut, Sisimiunut apersuilaarsimavugut video paquminartunik taallartaqartoq naalanngippasilaartumillu videoliorineqarsimasoq qanoq isumaqarfigineqarnersoq paasiniarlutigu Sisimiunut innuttaasut ilaat aperaagut. Aasaanerani tuniniaasarfimmiipput inersimasut. Taakkulu ilaannut marlunnut video takuteqqaarparput. Neriuppunga tusaalluarsinnaassagit. Malinallu naallugu isiginnaarpaa. Takunikuuiuk? Naa, kisianni tusaanikuuara. Tusaqqaarneqartorujussuuvoq massakkut. Maasip isiginnaakkani naanngitsorluunniit qamippaa. Suu. Tusaanikuuiuk? Aatsaat tusaavara. Videortaama takunikuunngilaq. Naamik aatsaat takuara. Juutittap video takoreersimavaa isummersimavorlu saqqummersissallugu tulluarpallaanngitsoq. Massakkut taama atornerluisut taama eqqartorneqartigisut ilaa taama atugaasarsimatigippata uanga tulluarsorinngilara taama sakkortutigisunik taallartaqarnera eqqarsaatigalugu meerartagut raatiukkut fjernsynikkut malinnaasarmata. Tulluarsorinngilara. Qanoq isumaqarpit taamatut saqqummersimammat? Maa nunami allanut malinnaanerulersimasoq assut qanuunneq. Soorlu kalaallit kanngusuinnerulaalersimapput immaqa. Torraasorujussuuvoq filmiliorneqarnerat taakkua. Kisianni taakkua taallartaa naluara qanoq akissanerlugu. Suu. Taallaa qanoq isumaqarfigaajuk? Oo, suu. Maa inuusuttuaqqat nuannarisorujussuuaat. Inersimasut maama nuannarisorujussuusimassavaat. Sakkortulaarsinnaapput isumaqarpunga. Tulluaannarsorinngilaq taamatut imaattoq. Immaqa paquminalaarsinnaapput sakkortullutik. Taamatut taallaqartut tusaallugu qanoq eqqarsalersitsiva? Oo. Isumagisitsisavakkit ullulukkuit, atinnut pillunga nerilakkit, atisatit peeriarlugit kapeqilakkit, takorusuppakkit alla. Videommi assiliartalersorneqarnera qanoq isumaqarfigaat? Assut aamma ajunngilaq soorunami filmini allani aamma takusarpugut nipilersortut. Immaqa allamik erinarsoraluarpata. Aamma torraasorujussuussagaluarpata taamatut imaattortut. Ajunngilaq. Isiginnaarnarpa? Suu. Ilaasimi nuannarissavaat. Nuannarisorujussuussavaat. Malik aamma Pilutaq apersorneqartut ilaat tusarparput, iluarivallaanngikkaa musikvideoliarsi. Taavalu takutinneqartussaasorinngikkakka pissutigalugooq atornerluisartut amerlammata. Tamanna qanoq igaasiuk? Uanga tassunga tuumassuteqarsorinngilara. Tassami imaanngilaq una saqqummersitarput atornerluineq pinngitsaaliinerluunniit suli qaffanneroqqissagaa. Taanna tassami immikkoorsoraara una. Aamma tamakku eqqartunngilagut, taanna saqqummilernerani. Assit takutinneqartut tassami meeraanngillat. Tassami. Illimmi Ularikka, qanoq eqqarsarpit? Tassa taanna ilumoorpoq nunatsinni taanna ajornartorsiutaavoq. Kisianni imaassanngilaq killilersuissasoq saqqummiinissamut. Ila nipilersortartut, eqqumiitsuliortut, qanoq Amerlanerulluunniit saqqummersitsisinnaapput. Taakkuupput inuiaqatigiinni aalassatsitsisinnaasut aamma peqqinnartuuvoq inuiaqatigiit aalassatsillugu. Taamaattumik taanna ajornartorsiut annertuvoq kisianni saqqummiisartunut killilersuissanngilaq. Tamakkuupput uani aallakaatitatsinni tigulaakkagut. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, marlunngorpallu nutaanik sammisassaateqarluta aallakaatitseqqilerutta, isiginnaaqqinniarisi.